Í ruslinu dag ég með frá Twitter status sem að reyndar held ég nafnlaus eða svona Já, hann nasisti líka. Hann örugglega á nasistalistanum mm-hmm. og allt það. En það ekki af ástæðulausu, hann búinn að vera að reyta góða fólkið rækilega til reiði. Þetta svona sem sagt, eins og ég kalla það svona aktivisti gegn vókinu. Anti-vók aktivisti. Já. Það eru nokkrir þannig sem eru sem sagt greinilega með svona dulnefni á Twitter og láta alls konar hluti flakka þar. En hann hefur verið duglegur bara að búa til svona gagnagrunna, lista af kommentum góða fólksins. Og þetta hreint út sagt magna þegar maður sér þetta allt svona saman. Sko. Þetta ekki tæmandi, en þannig eru við með hérna, marga sem eru á sömu línu. Þetta eru þessir usual suspects, Haukur Bragason, Stefán Vigfússon, Ólöf Tara, og hvað þetta fólk heitir allt Bragi Páll hann svolítið stíjóni þennan skýt líka hann að sjá því skilabóðin, það bara jeti skýt í alvöru, jetu skýt fuckface jetu skýt sár maður vil eiginlega ekki hafa þetta eftir hér sko. Það talar engin svona í raun og í dag nema þetta fólk að jetu skýt jeti skýt stíðvélagsleikandi rottunar það reyndur alveg ekki að koma sko. jetu blautan skýt og svo framvegis Já. En hérna, allt þetta fólk sem eru á þessum lista sem sagt, hérna, á það sameiginlegt að þau eru í markvistri sko, svona herferð á Twitter að hérna, sko, þykjast vera að berjast við vondar og ljótar skoðanir og þau eru sagt, að útrópa fólk sem er ekki með réttu skoðanir allt þetta fólk hefur verið mjög duglegt í því og skulum sjá næsta link líka Það var meiri samantekt á þessu, það var sem sagt hérna og búið að posta allan á þremur svona kortum eða inn á, eða fjórum, eða þetta eru tvö. Ok, þetta er sem sagt, þetta er inn á fyndum frendum, klikkaðu á þetta bara hérna. Þetta sjáum við, þetta er svona sambarlegu listi, þetta er sama fólki, það Ólöf Tara, Haukur Braga, Hildur Lillendal, Fimboi Karl sem að er náttúrulega óþekktur aðili algjörlega en hann hefur svona vakið athygli okkar hér á broadcast fyrir massíft hérna já bara svona hann með okkur á heilanum þannig að annars myndi ég ekki vita hver hann sko Þorsteinn Vaff og fleiri sem að kommenta öll á þessum nótum hoppaði mjög langt upp í raskatadagur hoppaði upp í raskatadagur æ dreftu þig hoppaði raskatadagur æ hoppaði upp í boruna troddu þig þversum upp í raskatadagur þessi talsmáti sko hann þykir ekki flottur, þetta svona þetta kemur frá svona úr sama ranni eins og hérna, já, ég myndi kýla nasista allan daginn, ég myndi kýla nasista segir eitthvað svona fólk sko sem að hérna, sem að myndi síðan aldrei kýla neitt held ég, eða myndi ekki þóra að kýla neitt nema hann væri sem sagt liggjandi í jörðinni og hérna hópurinn væri allir að sparki hann, þá er einu skiptin sem þetta fólk myndi þóra að kýla eitthvað en það svona þessi Þetta sentiment sko að hérna, ég er svo góður já, að ég myndi svo pottut kýlun og þetta svona setting sem maður séð sko þegar fólk að slá sér til riddara í þessum fræðum svona. Yes, I would punch a Nazi Flott kommenti að heiti Fuck a petit rough fuck Já, What? Fuck a petit rough fuck What the fuck Það áhugavert og hvað maður svo hitt, það var annað þarna Þannig eru þið líka, þannig líka Mattias Áskjöfsson, Atli Víðar, hann magnaður sko, Haukur Braga. Það reyndar þekkir engin neitt af þessu fólki nema bara sko, þeir sem á Twitter og sjá hvernig þau haga sér þar. Hérna eru þið sem eru þið að follow eitthvað af þessum nasistum eða svo af hverju eru þið að engagea við á aðra til að blokka. Transfólki stýði ykkur og blokka all haters alla haters eru að gefa út eitthvað vægi ég held að enginn þetta púk upp á þennan dólg neðasta í hotninu ertu rasisti þá vill ég berja þig Búm. Já, þetta er já, ertu nasisti þá vill ég berja þig þetta er einmitt það sem ég að segja sko. Þetta er svona veist, og Mattias Áskjöfsson ég er alveg viss um það, hann myndi aldrei berja neitt sko. Hann er í grunninn góðu gaur sko, og hérna klár og hérna Mattias er góðviljaður ég alveg vissum en hann alveg búinn að missa sig hérna í þessu, hérna fyrir ofan líka mér finnst að fólk eigi að kýla nasista í andlitið
þetta komment per se sko frá manni sem að myndi aldrei kýla neitt þetta er eingöngu gert til að flagga sko einhvern veginn svona ég þessi gægi veist, og ég svo góður að ég líð ekki vondar skoðanir sem að hérna og nasist í dag veist, þeir sem ef við einhver nasistar í dag þá það alltaf bara einhverju svona vesalingar sem eru vitleysingar og vesalingar kannski seinfærir þroskaheftir ef má, það má ekki nota þá orð undir meðalgreind og svo framvegis, það eru þeir sem eru nasistar í dag og það er engin nasisti sem er einhverstaðar að útrýma gyðingum eða þú veist nýnasistar voru til hérna á tíunda áratugnum og eru auðvitað tilengstæðir í Þýskalandi og svona sem eru, já, sem eru beita ofbeldi Bandaríkjunum líka en þú ert ekki með nasista ofbeldis nasista á Íslandi dag ef þú ert með íslenska nasista þá er það vegna einhverra þroskaskerninga já, það verið að gera mikið grínan já, en þetta er magnað að hérna, þetta er fólk sem að svona hefur sko auglýst sig sem boðbera sannleika og réttlætis og góðmennsku og er síðan með svona mjög hérna já, þú veist, það kemur svona lína sko það sem að þau dragi sandin og þau bara, þú veist, þá má allt sko, af því að ef þau eru með hérna, réttarskoðunir versus rangar, þá er enga reglu lengur sko, það má kýla fólk, það má drulla og ég segja geta skít og hoppi byrja raskati og allt þetta Það er svona áhugavert í þessu. Er að kreifa það að kýla nasista í dag kind of dagur? Hvað er það? Hérna. Já, hérna. Tommy Tanölk. Já, hérna. Til hvers að setja þetta, húst, why? Þetta er áhugavert, sko. Pælum aðeins í því, sko. Meina, hérna, einmitt, hver er telur þú skýringin vera að fólk myndi, að maður myndi setja á Twitteri sinni, hérna, einn daginn. Mér finnst að fólk eigi að kýla nasista í andlitið. Vá, maður, ég veit ekki hvað að það væri actually nasistar bara gangandi götum berjandi fólk eða eitthvað, þú veist, þá myndi ég alveg skilja þetta en ég kannski bara með eitthvað lokuð augun fyrir þeim sem þau sjá, sko og slíka bara skilgreiningin á nasista hjá þeim er bara einhver þú veist, allt önnur en hvað nasisti er, held ég, sko Já. En bara sjáðu það fyrir þér, í alveg talaði Matti væri að labba nýri mjótt bara eitthvað og hann myndi þar hitta einhvern vesaling sem að hefði verið á Twitter að hérna, lýsa yfir yfirburðum hvíta kynstopsins heldur að Matti myndi kýla hann þó hann sé búin að gefa þó út að honum finnist að fólk eigi að kýla fólk, að kýla nasista í andlitið Ég er ekki svo viss um það sko Ég myndi aldrei gera það sko Þannig, af hverju er hann þá að segja þetta? Af hverju er hann að segja ef hann myndi ekki einu Þetta er bara risastórt virtue signal.